La cousine. L'hiver a ses plaisirs, et souvent, le dimanche, quand un peu de soleil jaunit la terre blanche, avec une cousine on sort se promener. Et ne vous faites pas attendre pour dîner, dit la mère. Et quand on a bien aux Tuileries, vu sous les arbres noirs les toilettes fleuries, la jeune fille a froid, et vous fait observer que le brouillard du soir commence à se lever. Et l'on revient, parlant du beau jour qu'on regrette, qui s'est passé si vite, et de flammes discrètes. Et l'on sent en rentrant, avec grand appétit, du bas de l'escalier, le dindon qui rôtit. Fantaisie. Il est un air pour qui je donnerais tout Rossini, tout Mozart et tout Weber. Un air très vieux, languissant et funèbre, qui pour moi seul a des charmes secrets. Or chaque fois que je viens à l'entendre, de 200 ans mon âme rajeunit. C'est sous Louis XIII et je crois voir s'étendre un coteau vert que le couchant jaunit. Puis un château de briques à coins de pierre, aux vitraux teints de rougeâtre couleur, ceint de grands parcs avec une rivière, baignant ses pieds qui coulent entre des fleurs. Puis une dame à sa haute fenêtre, blonde aux yeux noirs en ses habits anciens, que dans une autre existence peut-être, j'ai déjà vue et dont je me souviens. La sérénade. Oh, quel doux chant m'éveille, près de ton lit je veille, ma fille et n'entend rien, rendors-toi, c'est chimère, j'entends dehors ma mère, un cœur aérien. Ta fièvre va renaître, ces chants de la fenêtre semblent s'être approchés. Dors, pauvre enfant malade qui rêve sérénade, les galants sont couchés. Les hommes que m'importe, un nuage m'emporte, adieu le monde, adieu. Mère, ces sons étranges, c'est le concert des anges qui m'appelle à Dieu. La tête armée. Napoléon mourant vit une tête armée. Il pensait à son fils déjà faible et souffrant. La tête, c'était donc sa France bien-aimée, décapitée aux pieds du César expirant. Dieu, qui jugeait cet homme et cette renommée, appela Jésus-Christ, mais l'abîme s'ouvrant, ne rendit qu'un vain souffle, un spectre de fumée. Le demi-dieu vaincu se releva plus grand. Alors on vit sortir du fond du purgatoire un jeune homme inondé des pleurs de la victoire, qui tendit sa main pure au monarque des cieux. Frappés au flanc tous deux par un double mystère, l'un répandait son sang pour féconder la terre, l'autre versait au ciel la semence des dieux. Le Christ aux oliviers. Dieu est mort, le ciel est vide, pleurez, enfants, vous n'avez plus de père. Quand le Seigneur, levant au ciel ses maigres bras, sous les arbres sacrés, comme font les poètes, se fut longtemps perdu dans ses douleurs muettes et se jugea trahi par des amis ingrats. Il se tourna vers ceux qui l'attendaient en bas, rêvant d'être des rois, des sages, des prophètes, mais engourdi, perdu dans le sommeil des bêtes, et se prit à crier « Non, Dieu n'existe pas ». Il dormait, mes amis, savez-vous la nouvelle? J'ai touché de mon front à la voûte éternelle. Je suis sanglant, brisé, souffrant pour bien des jours. Frère, je vous trompais. Abîme, abîme, abîme. Le Dieu manque à l'autel où je suis la victime. Dieu n'est pas, Dieu n'est plus, mais il dormait toujours. Il reprit, tout est mort, j'ai parcouru les mondes, et j'ai perdu mon vol dans leur chemin lacté, aussi loin que la vie en ses veines fécondes répand des sables d'or et des flots argentés. Partout le sol désert côtoyé par les ondes, des tourbillons confus d'océans agités. Un souffle vague émeut les sphères vagabondes, mais nul esprit n'existe en ces immensités. En cherchant l'œil de Dieu, je n'ai vu qu'un orbite, vaste, noir et sans fond, d'où la nuit qui l'habite rayonne sur le monde et s'épaissit toujours. Un arc-en-ciel étrange entoure ce puits sombre, seuil de l'ancien chaos dont le néant est l'ombre, spirale engloutissant les mondes et les jours. Immobile destin, muette sentinelle, froide nécessité, hasard qui, t'avançant, parmi les mondes morts sous la neige éternelle, refroidit par degrés l'univers pâlissant. Sais-tu ce que tu fais, puissance originelle, de tes soleils éteints, l'un l'autre se froissant? Es-tu sûr de transmettre une haleine immortelle entre un monde qui meurt et l'autre renaissant? Ô mon Père, est-ce toi que je sens en moi-même? As-tu pouvoir de vivre et de vaincre la mort? Aurais-tu succombé sous un dernier effort de cet ange des nuits que frappa l'anathème? Car je me sens tout seul à pleurer et souffrir. Hélas, et si je meurs, c'est que tout va mourir. Nul n'entendait gémir l'éternelle victime, livrant au monde en vain tout son cœur épanché, mais prêt à défaillir et sans force penché, il appela le seul, éveillé dans Solim. Judas, lui cria-t-il, tu sais ce qu'on m'estime, hâte-toi de me vendre et finis ce marché.
Je suis souffrant, ami, sur la terre couché. Viens, ô toi qui, du moins, as la force du crime. Mais Judas s'en allait, mécontent et pensif, se trouvant mal payé, plein d'un remords si vif, qu'il lisait ses noirceurs sur tous les murs écrites. Enfin Pilate seul, qui payait pour César, sentant quelque pitié, se tourna par hasard. Allez chercher ce fou, dit-il au satellite. C'était bien lui, ce fou, cet insensé sublime, cet Icare oublié qui remontait les cieux, ce phaéton perdu sous la foudre des dieux, ce bel Attis meurtri que Cybèle ranime. L'augure interrogeait le flanc de la victime, la terre s'enivrait de ce sang précieux, l'univers étourdi penchait sur ses essieux, et l'Olympe un instant chancela vers l'abîme. Réponds, criait César à Jupiter Amon. Quel est ce nouveau dieu qu'on impose à la terre? Et si ce n'est un dieu, c'est au moins un démon. Mais l'oracle invoqué, pour jamais dut se taire. Un seul pouvait au monde expliquer ce mystère, celui qui donna l'âme aux enfants du Limon. Gérard de Nerval.